Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam konfigurację routera Huawei B593. Jest to router LTE 3G, dzięki czemu możemy korzystać z karty SIM od naszego operatora i wykorzystywać sieć mobilną. Nie jest to router do podłączenia tutaj kabla z naszej sieci, na przykład lokalnej, kablowej. Nie mamy tu złącza WAN. Są tylko 4 złącza przełącznika, czyli switcha do podłączenia komputerów, drukarek i innych urządzeń sieciowych. W związku z czym wykorzystujemy sieć mobilną z karty SIM w pełnym wymiarze. Najlepiej, żeby był to pakiet internetu nielimitowany. Router bardzo dobrze sobie radzi. Użytkowałem go ponad rok. Wiem, że sporo osób dalej go kupuje, bo jest po prostu dobry. Mamy tutaj złącze USB. Możemy podłączyć sobie na przykład dysk zewnętrzny. Ten model, który dokładnie tutaj mam, ma jeszcze drugie złącze USB do podłączenia drukarki, tak żeby drukarka zwykła działała sieciowo. Tak więc jest to taki lepsza wersja. Mamy tu jeszcze pod tą plastikową zaślepką 2 złącza do podłączenia anten zewnętrznych, gdyby zasięg był zbyt słaby. Tutaj mamy opis, jak podłączyć się do tego urządzenia do konfiguracji, czyli adres 192.168.1.1 w przeglądarce internetowej wpisujemy. Mamy też nazwę sieci Wi-Fi domyślnej, zaraz po zakupie urządzenia tak to wygląda, i hasło do sieci Wi-Fi, chyba że sobie już zmieniliśmy. I tak to się tutaj nam prezentuje. Co jeszcze? Po tej stronie mamy tutaj gniazdo na kartę SIM, oczywiście kartę trzeba wsadzić, przycisk zasilania, USB od spodu kratki, od góry kratki, więc bardzo dobrze urządzenie jest wentylowane. Co jeszcze z przodu? Tak wygląda. Mamy tutaj wyświetlacz, wskaźniki LEDowe czy diodowe, które pokazują nam zasięg sieci, typ, czy mamy 4G, 3G czy 2G, WPS czy jest włączone, czyli szybka konfiguracja, czy mamy Wi-Fi włączone i zasilanie po lewej stronie. Czy coś jeszcze? I tu mamy przycisk WPS, przycisk resetu i przycisk WLAN, czyli możemy WLAN wyłączyć, włączyć dosyć szybko, czyli inaczej mówiąc nasze Wi-Fi. Zasilacz w komplecie oczywiście jest. Przyda nam się kabelek do pierwszej konfiguracji, można zrobić to bezprzewodowo, ale po kabelku też się da i to bardzo wygodnie. Jest instrukcja w zestawie, wszystko w języku polskim, możemy sobie poczytać, jak co skonfigurować, jak co podłączyć. Wszystko tutaj jest. Dobra, myślę, że możemy zająć się teraz konfiguracją urządzenia. Pokażę Wam, jak to tam wygląda. A jeszcze zanim to zrobimy, kilka informacji, właściwości na temat tego urządzenia. Takich technicznych, co w zestawie jest. No to na sam początek, co będziemy potrzebować? Naturalnie podłączmy sobie do na przykład pierwszego złącza LAN 1, kabelek sieciowy. Drugą część kabla, czyli stronę, podłączymy zaraz do komputerka. I zasilacz podłączmy sobie też. Ciach. Do gniazdka elektrycznego. W ten sposób. Urządzenie nam już tu świeci. Przycisk zasilania mamy tutaj. Możemy wyłączyć urządzenie. Włączyć. Około pół minuty potrzebuje urządzenie, żeby zalogować się do sieci. Wyłączmy zasilanie na chwilę. Wsadźmy do końca kartę SIM. OK. I teraz dopiero włączmy urządzenie. Chwilę urządzenie potrzebuje, aby zalogować się do sieci. A my już kabelek możemy podłączyć do naszego komputera i podłączymy się za pomocą przeglądarki internetowej do konfiguracji właśnie tego routerka. Jeszcze chwila, zobaczcie, jak to wygląda. O, jak widać, już zasięg jest. Na niebiesko kolor oznacza 4G, zasięg sieci LTE i tutaj mamy prawie maksimum. Na oknie byłoby jeszcze lepiej. Wi-Fi włączone, możemy wyłączyć przyciskiem. I już. Około 3 sekund trzeba przytrzymać.
Podłączamy do komputera. Podłączamy kabelek do karty sieciowej w naszym komputerze, stacjonarnym laptopie. Gotowe. W tym momencie przechodzimy do przeglądarki internetowej, wpisujemy adres 192.168.1.1 i trzeba podać tutaj hasło. Hasło znajdziemy na naklejce, tutaj device password. Hasło, jakie tam mamy wpisać, to jest 17082657. Zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Wprowadzamy tutaj hasło z naklejki 17082657. Zaloguj i w tym momencie jesteśmy już w ustawieniach naszego routera. Obecne hasło, czyli właśnie ten numerek, możemy go tutaj wprowadzić, a następnie zmienić hasło na jakieś własne, tak żeby nie było domyślnego. Tak jak jest tutaj w zaleceniach. Jeżeli chcemy, to robimy, jeżeli nie, to nie. Status, tutaj możemy podejrzeć sobie status internetu, jak sprawa wygląda. Wystarczy włożyć kartę SIM. Jeżeli karta SIM ma wyłączony PIN, to w tym momencie internet od razu nam się podłączy. Jeżeli zaś będziemy musieli wprowadzić PIN, to w takim momencie będzie trzeba go tutaj po prostu wprowadzić, no i tyle w ustawieniach. Jak widać, tu już jest połączone, tryb sieci LTE. Tu mamy też szybkość wysyłania, pobierania, pobrane, wysłane dane, całkowity wolumen, czas połączenia od uruchomienia naszego urządzenia. Lista urządzeń podłączonych. Następnie tutaj możemy przejść do LAN, czyli sieci lokalnej. Możemy podejrzeć sobie właśnie nasze 4 złącza w przełączniku naszego routera, jakie jest wykorzystanie. IP naszego urządzenia. W pierwszym porcie połączono 100 megabitów, dalej WLAN, czyli sieć bezprzewodowa. Tak samo antena. Tutaj mamy obydwa złącza gniazda wykorzystane wewnętrzne w naszym routerze. Gdybyśmy podłączyli zewnętrzne, to moglibyśmy wykorzystać po prostu zewnętrzną antenę. Teraz jest niewykorzystywane, niepodłączone. Przewodnik instalacji to jest opcja, gdzie możemy krok po kroku wszystko samodzielnie ustawić, czyli ustawienia karty SIM, internetu, WLAN, czyli wszystko po kolei realizujemy. To jest dobre dla osób, które pierwszy raz wykorzystują ten router, czyli wprowadzamy po kolei wszystkie rzeczy. Następnie ustawienia. W ustawieniach mamy tutaj kilka ustawień systemowych, informacje o urządzeniu. Reset, tutaj możemy wykonać ponowne uruchomienie urządzenia albo przywrócenie do ustawień fabrycznych, podobnie jak przycisk na obudowie. Kopia, zaawansowanie i przywracanie. Tu możemy wykonać kopię ustawień, przywrócić. Aktualizacja. W tym routerze możemy aktualizować przez internet, nie musi być pobrany plik, albo lokalnie, tak jak tu widzicie, za pomocą pliku, albo przez internet. Mamy tutaj informację, że jest dostępna aktualizacja oprogramowania routera. Gdybym teraz miał ochotę, mogę kliknąć aktualizuj i urządzenie się zaktualizuje. Następnie zmiana hasła. Tu możemy zmienić hasło, to co mieliśmy na początku, data i godzina. Diagnostyka. Możemy tutaj wykonać różne operacje. Log. Trzeba chwilę poczekać na załadowanie. Informacje, błędy i ostrzeżenia. Cały czas w górnym panelu mamy informacje o sygnale, dokładnie tak jak na obudowie urządzenia. LTE, tryb sieci i karta SIM, wszystko jest OK. Przechodzimy dalej. Ustawienia zabezpieczeń. Firewall ogólny. Filtracja MAC po adresach kart sieciowych, po IP. Adresy stron internetowych. Kontrola dostępu do usług. Ustawienia ogólne, karta SIM i tu jest kod PIN wyłączony na karcie SIM. Jeżeli byłby włączony, wtedy weryfikację można tutaj zaznaczyć i wpisać kod PIN naszej karty SIM. Ustawienia internetu.
Tryb sieci automatycznie, jeżeli ktoś chce, może zaznaczyć tylko 4G i w tym momencie router będzie łączył się tylko do sieci, gdy jest zasięg 4G LTE. APN, tu wszystko możemy poustawiać sobie APN-y, punkty dostępu, ustawienia DHCP, serwera, antena zewnętrzna. Automatycznie, gdyby była podłączona, to w tym momencie będzie można z niej skorzystać w naszym routerze. Ustawienia WLAN, czyli naszej sieci Wi-Fi. Tutaj wybieramy sobie tryb, kanał. Możemy zostawić wszystko domyślnie jak jest i zmienić sobie nazwę naszej sieci Wi-Fi na jaką chcemy, na przykład kartofel. Co jeszcze? Tu możemy wpisać sobie hasło naszej sieci, czyli zmienić to domyślne, jakie tutaj jest, ukryć emisję i tak jak zresztą widzicie. Jako że nam się wylogowało z naszego routera, musimy podać znowu nasze hasło 170825657 z naklejki. To jest takie zabezpieczenie automatycznie wylogowujące. Lecimy dalej. Ustawienia. Tu mamy wszystko. Antena zewnętrzna, ustawienia WLAN, czyli właśnie sieci Wi-Fi. Wszystko ustawiamy pod siebie. Szyfrowanie WPS, czyli metoda szybkiego konfigurowania połączenia z naszym routerem, czyli przycisk WPS, który jest na obudowie. WLAN Multi SSID to jest fajna rzecz. Możemy sobie do 4 sieci Wi-Fi stworzyć na jednym routerze. 4 osobne sieci Wi-Fi. Pierwsza jest zawsze domyślna, można sobie zrobić, żeby były 2, 3 lub 4 i w każdej z nich ustawić sobie inne parametry. Fajna rzecz. Ograniczenie dostępu WLAN można sobie tutaj zrealizować. Czarna lista, biała lista wyłączyć. Ustawienia zaawansowane, strefa zdemilitaryzowana. Tu mamy wszędzie opisy. Możemy włączyć dla danego adresu IP komputera, tak na przykład dla serwera plików, czy też innego lub naszego komputera. Wtedy będziemy mieli bezpośrednią komunikację przez router na zewnątrz i z zewnątrz do naszego komputera. Mapowanie portów. Tutaj możemy sobie zrealizować mapowanie portów, czyli przekierowanie portów na przykład do konsoli, do naszego komputera, jak ściągamy jakieś różne pliki. Tu wszystko można zrobić sobie, dodać pozycję i różne inne ustawienia oczywiście też możemy sobie tutaj poustawiać, jak włączyć na przykład mapowanie portów automatyczne, DDNS, dynamiczny DNS z różnych serwisów, na przykład DynDNS i NoIP i tak dalej, tak jak tu widzicie. Zarządzanie USB, mamy 2 USB akurat w tym routerze, jeden jest serwerem plików i jeden jest dla użytkowników, dla na przykład pendrive'ów, dysków zewnętrznych, ale niestety ograniczenie jest do FAT32 formatu plików, więc dysków z NTFS nie obsługuje. Chyba że aktualizacja wprowadza aktualizację właśnie tego. Jeszcze nie zaktualizowany jest ten router. Ustawienia użytkownika. Tutaj możemy sobie dodać kilka pozycji. SMS-y. Tutaj mamy skrzynkę odbiorczą. Możemy też wpisać numer telefonu i napisać SMS-a do kogoś, gdybyśmy mieli taką oczywiście ochotę. Ustawienia SMS-ów. Jak widzicie, bardzo bogate menu tego routera Huawei'a. Myślę, że do wykorzystania na pewno przez osoby, które lubią sobie spersonalizować router do własnych potrzeb. Tak więc tak wygląda konfiguracja, jak widzicie, bardzo fajnie to się wszystko prezentuje. No i gdy już wszystko sobie ustawicie, w ostatnim kroku oczywiście wyloguj i już z routera możemy się wylogować i nasza cała zabawa z routerem się zakończyła. Tak samo możemy wykonać tę operację przez kabel, jak i bezprzewodowo przez sieć Wi-Fi. Gdy już mamy ją skonfigurowaną i połączyliśmy laptopa lub komputer z siecią, z kartą sieciową bezprzewodową do naszej sieci w routerze, gdy jesteśmy podłączeni, to możemy przez adres 192.168.1.1 podłączyć się właśnie do naszego routera do konfiguracji, tak jak teraz to widzicie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć Wam.